Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík, 6 mac, 7 Jun, 2019, añí Nur Fattar Killa. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí foila cúrut mazé beci zoruri, Arakan Salvation Armyr hotá, yar baade zaiyóre Wiratur hotá, yar baade zaiyóre Punaijuang hoódde híyanot mazé kissú de asé, keme musolman ókkolor uore attack óiye buli hoiyóre de asé kissú hotá ókkol, inor hotá ókkol zeddur fari eddur ónorare zanai. Foila cúrut mazé aró zoruri hotá, ibá sugot ekkána bekuaccá mikká laadde, dua goríba incáallah, Allaye cefa dibo. Ibálla dui tin din man hotá yó hoi no fari. Boiyar baijja mikká, Allaye rahamot gorók, bes dua goríba incáallah. Mongdur uttore Tumru Laya hoódde, Lawe hoódde héçe, zeçé niki Ruáingallai gór ókkol baindé, e Ruáingallai gór baindé de zaga yíanot mazé Ruáinga ókkol uottí áñçi aái fare de, áñçiyoré farai fare de zaga yíanot mazé. ARSA zará niki Arakan Salvation Army asé, Ruáingar matár taj zibá asé, ibáye de beci hode Bormar hókumotoré beci zalaiyé, beci nuksan gorér Mongdur uttorottí en hoór. Tóile Arkanor zibá zimmadar asé militarir torfottí íte zanadde. Keéngorí manúic háñçi aái zaibói buliyóre, manúic zettót aibár mouka ódde étalla buliyóre, de asé tará ARSA, Arakan Salvation Armyye nuksan foóñsadde en hoiyóre ekkán ciz diyé. Tóile nuksan foóñsar en hoódde tarár faida óile añárar nuksan, añárar faida óile tarár nuksan. Asolot mazé honó manúic no, Bormar mazé de manúic nodi façaibálla héndilla honó tará kiccú héndilla no, lekin Bormar hókumote yíanoré thaniyóre hoódde, añára kamel hók no faite, kamel mukammel zodi añárar fañssán doccán ziín corot asé, citizenship, human right, zedukun añárar sompotti ókkol asé, añárar ijjot asé, añárar facility asé, ei somosto cisín añára zetodin no fai, right, añára foijjonto zaitam no. Zará zaibó, dhoóñr dhoóñr maincór de asé hásilot ókkol zaráttu asé, hítara zaibó de, hítara yó zargói yó dode. Yó zai fare, dui sair 10 lak thiañ dile, uggúa manúic faraile 10 lak thiañ attuare mougatare dile, íte de asé nemere ma cáng gorí felar, endilla farar de asé. Lekin right sára honó manúic endilla zaibó de nái. Ó dhoóñr maincór ziín hándan ókkol asé, ítara zadde héndilla asé, turamura, bosóre dui tin zon gorí eriya. Korib 90 zon no hozon óiye, kintu dóijje dóijje de híine tinot de 90 zon foijjonto de asé manúic óiye en hoór. Toi Bormar telibicónottí hoódde ARSAye manúic zaito noder en hoór, lekin Arakan Salvation Armyye fight gorédde udda manúic híinoré right mozin, right mozin manúic híin héçe loi zai bocobac goríbolla. Baki ónora Allaye taráre hefazot gorók, ónora bekkúne tarálla dua goríba. Incáallah Allaye taráre de asé aró mukammol gorí mumikká corot ókkol loiyóre nizor gar bol loi Allar rahamot loiyóre mumikká zaibolla taráre toufik douk. Amin. Dusára hotá, keme musolman buli hoór, keme musolman hoóde, Funaijuang or mazé táke kissú kenne, keme musolman yían mazé ata asé, Tenduin mazé kissú, Aikabot kissú, Funaijuang, yían tiriya, yían tikkini gorí ore kuna yían or mazé dhebaye dhebaye, fani mure fani mure de asé táke, keme musolman beci issá. Tóile Funaijuang or mazé yar age yó Mog loiyóre, Mog bagi loiyóre military loi maramari diyé de, híbar mazé yó keme musolman nuksan óiye dode. Musolman, híin añárar báiyain ó dode. Musolman en hoilé añárar hók. Tará añáráre apna no en hoilé ki óibo? Añáráre taráre apna en hoi. Kiyá? Obar mazé 2012 mazé zeéñtte mara cúru goijjé, keme musolmanotte MP accíl de hítar uddá mariyóre ada banai di félaiye. Lekin ki hoódde, tuiyó Bangali en hoiyóre mari diyé dé. Akérotte tará zaiyóre Rengunore kúle faraiyóre forbác gorí tákkil, forotte zaiyóre tarár forbácotti tará de asé kissú kissú manúic héçe settle ói giyói, ar kissú kissú manúic de asé kulo far gerai diyé enkor, kissú aijjó asé enkor. Tóile taráre yó nuksan foóñsaiyé 2012t mazé. Lekin añára taráre forók nogorí, tará añáráre forók goré dé. Forók goríle yó hín añárar musolman, duk faiyé dé hín añárar musolman. Tóile fúna uijjó mazé maiyafua uggúa bicí siriyas, banda hottí korib bonduk foriyóre, ekultí fori, okultí hano giyói, fodong boni giyói, nofok giyói. Ekultí fori, ekultí hano óiyore guli bútore táa giyói falla bolke. Toi bicí lasar. Tinzon manúic duk faiyé dé eçé, duwá maincóre de asé ehón aikka, fúna uijjó hospitalor mazé ham gorér. Ar de asé uggúa maincóre aikka boli aiccé maiyafua uggúare. Tóile Mok loiyóre, Borma loiyóre maramari dibo. Musolmanor fara ziyót asé yían mazé. Gom gorí kiyal goró. Musolmanor fara ziyót asé yían mazé Mok loi Borma loi maramari dede. Fúna uijjó yían zaiyóre, uçe Bamra elakat zaiyóre, deddiyo yían zaiyóre, Rasidong elakat aiyóre, deddiyo yían aiyóre, Fatrikilla elakat aiyóre, deddiyo yían zaiyóre, Cokto elakat zaiyóre, deddiyo yían zaiyóre, Musolman ziyót asé, Mok ziyót asé, Mok loi Borma loi maramari dibo, Musolman ziyót asé yían, ek party ekkulti ekkulti thíyaiyóre mazottí maramari dibo de. Mazottí Musolman dinore maribo de. Tóile añára kissú báiyain de aijjó foijjonto cis yíanore eti nofari Arkan Salvation Army re de asé baza dibolla kucíc gorí, lekin yían Allah dei faille, sane dei faille, tará e kissú gorí nofaré. Allah erare zare rahámot goré, bonda e kissú gorí nofaré. Baki filhal, ítarare Allah hefazot gorók, lekin fúna uijjó mazé manúic ziín asé, iín de asé, bicí dhoror halotor uore guzara gorédde bicí issá. Kiyá manúic híinor uore duniyar hottí Mok fore, mazottí Musolman hók gol fore de, hétalla buli ore guli ikká maro de ikká maro, mazottí odot odot maro. Ziba maiyafua feçot mazé guli foijjé, basibo de bor biccác nai. Allah ye basok bas. Tóile tesara hotá. Weirasu, Weirasulla buli ore de asé, Weirasu ringor mazé asé, kene kene kemp ringor mazé asé enko, lekin Weirasulla buli ore agagura fara di felaiyé, security re tight gorí diyé, kiyá Weirasure dóri bolla order goijjé de, etalla buli ore 969 horkot gorí, hóraf manúic ziín asé, iíne de asé, zaga bo zaga zaiyóre, híine de asé, bom fuçaibo de, horkot goribo, nuksan goribo de, Bormar hukumotore héndilla information okkol intelligence zoriya Bormar hukumote faiyé en hoór. Hétalla buli ore fulic zedún asé, thanat boiça no raké, duty goribolla lamai diyé. Zare fa tare check gorer, Weirasure check gorer. Aró uggwá fóti de asé manúic íba, Weirasur fóti aró zonore de asé, amiyo sare, loi sare buli hoiyóre, ruza mazé de asé, mosjidor mazé nomaz foitto no de de, ekzone 200 manúic aiyóre, tinzonolla mokoddima goijjé, 200or bútore. Aijjó dóri no fare. Taró de asé security diyé, tarló warin asé, tare zeddúrot dekó, eddúrot mazé de asé dóri felo, en hoór. Lekin dóribo no huni ki hen gorí ar. Tóile Weirasu, Weirasuye de asé, Weirasure neeli guli no fare fán gorí ore, íta etodin táibo né. Weirasu etodin táibo né, íta Rengunot asé en hoil, iye Chainat farai goi faribo, yiántu dhake. India farai goi faribo, tar bafdadar dinna dec, Asamot zai goi faribo. Toi en hoile Weirasure dóri bolla buli ore, sare dahatte fara, ar 969 horkot gorí okkole am fatar tuña loi ore de asé, Weirasulla buli ore dua gorer. Ar uggwá cis, sera aro uso pita hoódde yá uggwá thuijja. Te de asé military re tar Facebookot aró wagaira wagaira mazé Twitter, Twitter, Twitter mazé leikké de aró endilla hoiyé de mojlis okkolor mazé military re dhahait en hoiyé. Hóde military hóde íba dhahait ar harami, gunda. Íte leikké ere. Dhahait buli hoi direct leikké, harami buli hoi direct leikké, gunda buli hoi direct leikké military. Toi military re baade huni ki ore decor mazé kessú hoi no fare de, ottor mazé, ottor mazé te ín hodún leker, ya tare de asé dóri bolla buli ore, talla ye warin. Kiyólla Bormar oinno ekkán mamelat, oinno ekkán zagat kessú óile yó, Militeri bazaiyóre honó ekkán to kessú ekkán goríbar zodi suzuk tuñí soódde óile fóñti fóñti tuáñlla. Ítarar uzu óile zen ten, tuñí nizor uzu, koumor uzu óile fóñti fóñti warin bair goríbo. Tóile tareyó bála de asé, gaázi loiyóre né ki loiyóre tareyó. Toi baki kucíc goró, Arkan Salvation Army, dusra report or mazé Arkan Salvation Army e de asé, beci uggúa Eid Mubarak olla strong goríyore video uggúa diyé, video ibar babote aró kessú fore hoiyum, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.